Geeks Supremos y Cuéntamelo de nuevo presentan Noches de Fogata. Sean bienvenidos a Noches de Fogata, el momento de la noche en el cual, junto a la luz de la luna llena, el calor de las brasas en llamas en la fogata y los sonidos de las criaturas nocturnas, les contaré historias, las cuales solo son dignas de relatar bajo estas circunstancias. La historia del día de hoy les dejará las venas heladas y los pulmones vacíos. Posiblemente atraerá a una que otra criatura no deseada. Sin embargo, si nos mantenemos reunidos junto al calor de la fogata, estaremos seguros. Comencemos con la reunión, pues. Apaguen sus celulares, no los van a necesitar, mientras la luz de la luna llena y el calor de la fogata nos provean de suficiente luz. Lo único que necesitarán será escuchar con atención la siguiente historia. Cuando uno es niño, muchas veces uno no se da cuenta de cosas que pasan en su casa. Uno a corta edad cree que su casa es un lugar seguro, un lugar donde puede jugar, donde puede crecer, donde puede divertirse. Es un lugar con reglas, las cuales no se cuestionan. Estas reglas de casa en un principio suelen parecer estrictas y sin motivo alguno. Sin embargo, conforme uno va desarrollándose y creciendo, se vuelve perspicaz y se empieza a hacer preguntas las cuales no puede expresar abiertamente dentro de su familia para no causar revuelos y a su vez evitar problemas. Durante mi infancia, en mi casa vivíamos mis padres, mi hermana mayor por 4 años, mi hermana Liz y mi abuela. Y a mi abuela le decíamos mamá Yaya. La abuela era una mujer muy especial. Tenía un carácter delicado y la mayoría de las veces se la pasaba gritando y regañándonos. Una vez, mientras mis padres trabajaban, mi hermana estaba jugando con sus muñecas de porcelana en la sala de la casa. Recuerdo bien. Estaba jugando al té con un juego de tacitas de plástico color rosa que le habían regalado en una Navidad. Después de estar jugando por un tiempo, decidió ir a la cocina por algo de beber. Dejó las muñecas en la sala sin pensar que a mamá Yaya eso le iba a enfurecer totalmente. Yo recuerdo haber estado en mi cuarto viendo la televisión cuando de pronto un sonido estremecedor retumbó desde la sala. Yo, asustado y con el corazón latiendo a 1000 por hora, en mi pecho a punto de salírseme por la garganta, dejé de prestarle atención a la caricatura que estaba viendo y decidí enfocarme en lo sucedido en la otra parte de la casa. A lo lejos, solo escuchaba a mamá Yaya pegándole de gritos histéricos a mi hermana Liz, reprochándole por haber dejado las muñecas en la sala, y a Liz sollozando inconsolablemente. Una vez que los gritos cesaron y escuché la puerta del cuarto de mi abuela cerrarse, decidí aventurarme a ver qué había pasado para buscar una forma de poder consolar los llantos de mi hermana Liz. Al momento de empezar mi travesía hacia las escaleras, escuché la puerta del cuarto de mi abuela abrirse. Mi respiración se agitó y velozmente por el miedo de que mamá Yaya me viera al rescate de mi hermana. Como si me encontrase cometiendo un error o un crimen imperdonable. Lentamente giré mi cabeza para poder visualizar con detenimiento qué era lo que estaba pasando a mis espaldas. Al no ver a mi abuela, decidí apresurarme y bajar las escaleras a paso acelerado. Cuando por fin bajé el último escalón, quedé impactado con la escena que tenía frente a mis ojos. Liz estaba recogiendo, mientras lloraba inconsolablemente, lo que parecían ser los trocitos que anteriormente eran sus muñecas de porcelana, o al menos eran lo que quedaba de ellas. A mis apenas 7 años, no entendía qué había pasado.
Sin embargo, me acerqué a ayudar a mi hermana y a tratar de consolarla, diciéndole que no llorara. En cuanto puse mis rodillas en el suelo junto a las de mi hermano Liz, intenté abrazarla. Sin embargo, sentí un dolor insoportable, el cual provenía de mi oreja izquierda. Me imposibilitó consolarla en cualquier forma y seguir ayudándola. Mamá Yaya estaba jalando con una de sus huesudas manos arrugadas, con uñas largas y afiladas, mi pequeña oreja, obligándome a ponerme de pie nuevamente. Una vez estando de pie, la mano de mi abuela no cesó su fuerza. Incluso recuerdo haber sentido cómo sus uñas afiladas rasguñaban con mayor intensidad mi oreja. La cara de mamá Yaya demostraba una sola emoción: ira total. Sus ojos penetrantes, su ceño fruncido y labios apretados solo podían ser señal de que yo había cometido el más grave error de mi vida. Un error el cual de niño no entendía. Pero conforme fui creciendo entendí la razón por la cual mamá Yaya era así. Me llevó hasta mi cuarto jalándome de la oreja y me encerró ahí hasta que mi hermana había terminado de recoger todos los pedazos de sus muñecas rotas. Cuando por fin pude salir de mi cuarto unas horas después, fui con mi hermana corriendo y le pregunté qué había pasado. Liz me explicó que solo había ido por un vaso de agua y que cuando regresó sus muñecas estaban en el suelo rotas. Yo, totalmente enfurecido y bastante preocupado, le pregunté por qué la abuela había roto sus muñecas. Y Liz, con un tono frío y escalofriante, me dijo que mamá Yaya no había roto ninguna de sus muñecas. En la casa era común que se cayeran cosas al suelo sin aviso alguno. El cuarto de mamá Yaya despedía un olor el cual nunca me agradó. Era un olor a hierba quemada y ese olor penetrante invadía toda la casa. En cualquier habitación de la casa solo podías oler ese pútrido hedor. En cualquier habitación de la casa. La habitación de la abuela era un lugar prohibido, en el cual ni siquiera mi mamá, ni siquiera su propia hija, podía entrar sin invitación. Mamá Yaya, todas las noches, exactamente a las 8 p.m. en punto, salía de su recámara para dirigirse al patio, donde había un cuarto de servicio en el cual pasaba 1 hora exacta todas las noches. Cuando apenas yo era un niño, a mis 9 años, entré a un equipo de fútbol al cual iba a entrenar todos los jueves saliendo de la escuela, de 3 p.m. a 5 p.m. Apenas si alcanzaba a comer, pero lo disfrutaba con todo mi corazón. Los días restantes que no iba a entrenar me la pasaba jugando en mi casa después de hacer la tarea en el patio de mi casa. El único lugar que mis padres me daban permiso para jugar con el balón, por supuesto. A pesar de que podía estar jugando todo el día con el balón, en cuanto el sol comenzaba a ocultarse, me entraba una desesperación increíble por tener que correr adentro de la casa a toda velocidad de nuevo. Por alguna razón que hasta hoy no logro entender, el patio se cargaba de una vibra espantosa y pesada. Durante un periodo de mi vida, más o menos cuando entré a la secundaria, empecé a tener pesadillas, prácticamente de diario. En un inicio no pasaban de ser solo una mala noche y ya. Sin embargo, conforme esto no cesaba, mi día a día se había convertido en un verdadero tormento. En la escuela me estaba yendo pésimo en las calificaciones, debido a que honestamente no podía prestar atención por la pesadez insoportable de mis párpados en clase. En casa no podía estar tranquilo porque a donde sea que yo voltease veía sombras, a veces amorfas, pero otras veces veía sombras parecidas a perros o a algún animal cuadrúpedo. Después de varias semanas de vivir ese tormento, mi madre habló conmigo. Me dijo que me había estado notando raro, me preguntó qué es lo que me pasaba. Le expliqué
lo que pasaba con las pesadillas. Y por su mirada de preocupación pude saber de inmediato que algo no estaba bien. Y que no contento con que algo no estuviera bien, algo terrible estaba sucediendo. Al día siguiente que hablé con mi madre, después de regresar a casa de la secundaria y entrar a mi cuarto, del cuarto de mi abuela, unos cascabeles, escuché el tintineo de unos cascabeles a un ritmo bastante preciso. Parecían ser tres panderos que sonaban con una fuerza increíble, casi imposible. Dejé mi mochila en el suelo y al momento de prepararme para bajar a comer, vi de reojo cómo mi madre y Liz salían del cuarto de mi abuela. Y detrás estaba mamá Yaya parada. Las tres me vieron y posteriormente las tres se separaron. Liz regresó a su cuarto, mi madre bajó a la cocina y la abuela se quedó viéndome a los ojos. Durante unos segundos su mirada penetrante, fría y calculadora estuvo mirándome fijamente. Después se dio media vuelta para regresar a su cuarto y yo cerré la puerta del mío. Más tarde, al momento de dormir esa misma noche, como ya era costumbre, las pesadillas hicieron presencia en cuanto cerré mis ojos. Recuerdo perfectamente el sentir de esa pesadilla. Yo me encontraba en un campo de hierba alta, la cual llegaba hasta la altura más o menos de mis hombros, y era el mismo escenario noche tras noche. La oscuridad de la noche invadía mi campo visual en su totalidad y a mi alrededor. Apenas podía alcanzar a ver hasta dónde mis brazos estaban estirados. La sensación en el ambiente era lúgubre y sombría y el aire era pesado y difícil de respirar. Era verdaderamente asfixiante. Sentía mis pulmones totalmente comprimidos y requería de un gran esfuerzo para poder llenarlos de aire. En el cielo no se podía ver ni una sola estrella, ni la luna. Era un cielo totalmente negro. Después de semanas de haber estado soñando con el mismo campo de hierba, de alguna forma lo había podido explorar. Sabía que si caminaba en forma recta hacia enfrente de mí, a unos cuantos metros en el suelo iba a encontrar una raíz gruesa, la cual, si no tenía cuidado, podía hacerme caer. Una vez pasando el obstáculo oculto entre la maleza, el suelo se volvía más suave y el olor a hierba húmeda hacía presencia en el panorama oscuro. En el panorama oscuro y frío. Sabía que el mejor camino por elegir era girar a la izquierda, ya que si me seguía de frente me iba a topar con una zanja en el suelo de la cual me iba a ser imposible salir. Y la verdad es que no quería pasar otra noche entera hasta despertar sofocado, desesperado y ahogado, buscando una manera de salir de esa zanja. Y si decidía caminar hacia la derecha, algo peor iba a ocurrir. No sabía con certeza qué pasaba a la derecha, ya que siempre que pensaba en ello o trataba de recordar, mi cabeza comenzaba a doler como si alguien estuviera taladrando un tornillo en la frente. Hacia la izquierda, la hierba se iba haciendo más corta cada determinado tiempo de forma gradual, lo cual hacía más fácil poder caminar. Sin embargo, el suelo se tornaba más suave, haciendo resbaladiza cada pisada que daba. Por lo tanto, debía ser más cuidadoso con cada paso que daba para evitar caerme, ya que el suelo en esta zona del campo de hierba estaba lleno de gusanos e insectos, muchas veces del tamaño de mi cabeza, los cuales no quería tener cerca de mi cara nunca más. Al igual que todas las noches, llegué a un campo limpio de hierba corta y en el cual a lo lejos podía ver una luz distante. La luz distante de una fogata que iluminaba solo ese pedazo. Sin embargo, esa ocasión la fogata producía un humo, el cual nunca antes había visto. Traté de apresurar el paso, a pesar del dolor agobiante en mis pulmones por respirar de forma agitada. Pero por fin, cuando logré llegar ahí,
Cuando por fin logré llegar a la fogata, lo que me encontré ahí me dejó totalmente atónito y sin palabras en la boca. Había un señor vestido con una vestimenta extravagante. Llevaba puesta una túnica de color blanco con 2 franjas azules y 3 cafés, de manera horizontal, la cual cubría todo su cuerpo. Me miró a los ojos tranquilamente y me invitó a sentarme a su lado con un gesto con sus manos. Su tono de piel, a decir por la luz de la fogata, era morena. Su cabeza era calva y llevaba una barba abundante y bastante bien delineada. Cuando me senté a su lado, volteó hacia la fogata de nuevo y colocó sus manos en el frente al umbral del fuego. Su nombre era Obún. A un lado de Obún pude ver un arco de caza y flechas. Mientras él calentaba sus manos, con una voz grave y profunda, me llamó por mi nombre y dijo que había tenido suerte de estar vagando por esas tierras por tanto tiempo sin haberme hecho ni un solo rasguño. Me dijo que pocas personas habían logrado cruzar el campo de hierba y no haber perdido la cabeza, literalmente. Por su tono serio, no supe si esto al principio era de forma figurativa o si me lo estaba diciendo en serio. Yo lo tomé de forma literal porque era una sensación espantosa la que me provocaba estar ahí. Me comentó que si no me hubiera encontrado esa noche, lo más probable es que nunca más lo iba a poder hacer. Después de estar sentados por un periodo de tiempo difícil de describir, con sus manos calientes por el fuego se levantó y me tomó de los hombros con fuerza inhumana y me puso de pie enfrente de él. Mientras aún me sostenía, me arrojó con la misma fuerza inhumana hacia la fogata. Al momento de caer sobre los troncos, abrí los ojos y me encontraba acostado en mi cama. Eran las 6 de la mañana, justo a tiempo para arreglarme para poder ir a la escuela. Desde esa vez, nunca más volví a soñar con el campo de hierbas. Pero sí fue la primera de muchas veces que volví a soñar con Obún. Conforme fueron pasando los años, Liz y mamá Yaya se hicieron muy cercanas, más de lo que yo esperaría. Con mayor frecuencia las veía juntas en la casa, su relación se estrechó tanto incluso que Liz era invitada comúnmente al cuarto de la abuela. Sin embargo, nunca fue invitada al cuarto de servicio en el patio. Ese lugar, nadie en la casa más que mamá Yaya había entrado. Un día, mientras mamá Yaya hacía su rutinaria visita al cuarto prohibido, se cayó de las escaleras, lo que le provocó que su rodilla quedara dañada totalmente. Y según los médicos, no iba a poder volver a caminar sin ayuda de un bastón. No sé si fue por el carácter de la abuela o un buen tratamiento, pero a los pocos meses del accidente ya no requerían de ningún apoyo de ningún tipo para poder caminar normalmente. De acuerdo con Liz, esto fue gracias a lo que había en el cuarto de servicio del patio. Yo, totalmente intrigado de saber a qué se refería con eso, le pregunté qué era lo que había ahí. Por un momento tenía que saberlo. Con sus ojos abiertos como platos y temerosos, su cara pálida, me dijo que nunca debió de haberme dicho eso y que mejor lo olvidara. Pasaron los años y más o menos a mis 14 años yo ya tenía una idea bastante clara de que mamá Yaya no era parecida en lo absoluto a las abuelas de mis otros amigos. Pero no fue hasta cuando entré a estudiar al bachillerato cuando comprendí por qué era una mujer tan extraña. Y todo fue gracias al día en el que murió. Durante uno de mis sueños,
en los cuales, como de costumbre, estaba Obun conmigo. Tuvimos una conversación bastante peculiar y larga, sobre todo. Lo recuerdo bien porque normalmente cuando lo veía mientras soñaba, solía solo estar en algún momento, pero sin hacer acto de presencia. En este sueño, Obun apareció con su arco y puesto de forma transversal sobre su pecho y espalda, y como siempre llevaba su vestimenta característica. Esa vez, recuerdo que desde que cerré los ojos, el sueño comenzó con Obun a mi lado. Nos encontrábamos en un sitio totalmente desconocido para mí. Parecía ser el interior de una casa, y Obun estaba sentado en el suelo sobre sus rodillas. Giró la cabeza hacia mi lado y abrió los ojos. Me pidió que imitara los mismos movimientos que él hacía, así que procedí a sentarme con él. Estuvimos en esta posición hasta que mis rodillas se entumecieron por completo y lentamente empecé a sentir el mismo entumecimiento ir escalando sobre mi espalda. Una vez mi cuerpo estaba totalmente adormecido, Obun colocó una vela prendida en medio de los dos. Me dijo que esa vela simbolizaba la energía y la vitalidad de Mamá Yaya, y que todos tenemos una vela la cual uno de sus hermanos o él la tenían en sus manos. En cuanto dijo eso, sentí un enorme calor en la espalda y volteé a ver la fuente de ese intenso calor y pude ver una inmensa cantidad de velas de todas las formas y tamaños, y unas estaban prendidas, unas ni siquiera tenían una llama encendida y otras estaban tan consumidas que era solo cuestión de tiempo para que se apagaran. Lentamente y con algo de miedo, regresé la mirada a la vela de Mamá Yaya. La miré atentamente y me di cuenta de que la vela se estaba consumiendo más rápido de lo que una vela normalmente se debería de consumir. Su llama era grande y constante. Obun tomó la vela y la volteó de cabeza, y al hacerlo la llama de la vela empezó a agitarse y a bailar con el viento, pero no se apagó en ningún momento. Obun me dijo que él no tenía permiso de apagar las velas a voluntad propia, que él debía de dejar que las velas siguieran su naturaleza y se consumieran cuando se deberían de consumir. Pero por alguna razón, con esa vela le dieron órdenes de apagarlas en un momento específico, y que ese momento había llegado. Al escuchar eso, mi corazón se paró por un segundo antes de que Boom pudiese apagar la vela, y esta se apagó primero. Me desperté y rápidamente me levanté de mi cama. Aún con el cuerpo adormecido, traté de salir de mi cuarto como podía, corriendo, y al momento de abrir la puerta vi a Liz salir de su cuarto igual de agitada que yo. Tenía los ojos abiertos y respiraba rápidamente, y sin decirnos nada los dos sabíamos qué teníamos que hacer. Entramos al cuarto de Mamá Yaya y nunca imaginé que la primera vez que iba a entrar a su cuarto iba a ser de esta forma. Lo que encontramos ahí ese día fue una escena que ni siquiera en una pesadilla habría podido imaginar. Lo primero que pude ver al entrar al cuarto fueron las paredes salpicadas de sangre. Liz gritó y se dejó caer al suelo en sus rodillas. Al momento en el que Liz se cayó con la vista borrosa, pude enfocar con dificultad al pie de la cama el cuerpo de Mamá Yaya, con una cortada en la garganta de la cual brotaba demasiada sangre, a chorros. Mi madre y mi padre llegaron corriendo. Seguramente se despertaron por los gritos de Liz y los míos, y mi padre nos sacó a todos de la casa y marcó desde su celular al 911. Por supuesto, la ambulancia llegó al poco tiempo y se llevaron al cuerpo de mi abuela en una bolsa negra. Mi madre, entre llantos y gritos, pedía de una forma incluso patética que le regresaran a su madre. Esa noche nos fuimos a dormir todos a la casa de un tío, el hermano de mi papá. Ninguno de los 4 pudimos dormir esa noche.
Al día siguiente, mi madre, mi padre y mi hermana tuvieron que ir a la delegación de policías a dar sus testimonios. Eh, de acuerdo al peritaje, los médicos forenses dictaminaron que mi abuela se había suicidado rasgándose la garganta con sus propias uñas, ya que habían encontrado tejido de su propia piel debajo de estas mismas. Días después de la muerte de mamá Yaya, entramos Liz y yo a su cuarto. Mi hermana me dijo que la abuela no permitía entrar a los hombres porque no era su regla de oro. Los hombres no podían entrar a ese cuarto. Pero como ella ya no estaba viva, entonces pensamos que no habría problema en que yo entrara. Su cuarto tenía un olor raro entre formol que usaron los forenses para limpiar la sangre del suelo y de las paredes, y a esa espantosa hierba quemada que invadía todo el olor de la casa. Una vez dentro del cuarto, le pregunté a Liz que si sabía qué era lo que la abuela guardaba ahí. Sin voltearme a ver, me pidió que la acompañara. Me llevó al closet, el cual se encontraba enfrente del baño, que tenía mamá Yaya en su recámara, y abrió las enormes puertas corredizas. El closet no tenía ni una sola prenda de ropa, pero en medio del suelo se encontraba un caldero de metal de color azul lleno de tierra. Tenía unas dimensiones bastante extrañas. Su altura era la altura de mi cintura más o menos y tenía alrededor de unos 50 centímetros de ancho. En los estantes del armario habían 4 amuletos, los cuales me explicó Liz que cada uno de ellos eran para cada uno de los miembros de mi familia. Mis ojos rápidamente se posaron sobre uno, el cual era de forma circular parecido a una medalla. Casualmente era formado de una tela blanca y tenía rayas azules y cafés. Liz, al ver mi interés por ese amuleto, me explicó que dentro de la tela se encontraba la punta de una flecha. Al escuchar eso, le conté sobre mis pesadillas y los sueños extraños. Me dijo que si quería me lo podía quedar, pero si lo aceptaba, entonces tendría que cargar conmigo a Obun a todos lados. Y además, podría terminar con un final parecido al de mamá Yaya. Años más tarde, escribo esta breve autobiografía antes de clavar la flecha en mi garganta. Evidencia del caso 003 JR-DR 21-01-2020. Nombre: Juan Raúl Vargas Rivera. Fecha: 21 de enero del 2020. Hora de muerte: 19:04. Descripción de la escena: hombre aproximadamente de 70 años de edad, encontrado muerto en su casa. Razón de muerte: desangramiento por herida de flecha en la garganta. Guión: Bernardo Herrera. Actuación: César Briceño.